Ekipa ADB hala'o vizita ba munisípiu Manatuto, hodi haree direta projetu kanalizasaun bee moos ne'ebé finansia husi ADB rasik. Country Director Banku Dezenvolvimentu Aziátiku, Stefania Dina, ba jornalista sira iha suku Sau, postu administrativu Manatuto Vila, munisípiu Manatuto, sesta-feira, loron 19 fulan Abríl tinan ne'e. Nia hateten, projetu kanalizasaun bee moos iha munisípiu Manatuto ne'e, projetu Green, suporta finanseiru husi ADB, millaun 11, no konstrusaun ba projetu refere hahú iha tinan 2015, finaliza iha tinan 2016. Konstrusaun husi projetu ne'e mak hala'o kontratu foun ba operasaun no manutensaun, kapasitasaun hahú iha tinan 2019, no kompleta iha tinan 2021. Ho totál orsamentu por volta millaun 7. Iha vizita ne'e, nota katak kanalizasaun kontinua fornese bee moos ba komunidade, operasaun no manutensaun kontinua uza ho di'ak, tanba ne'e projetu ne'e hanesan esperiénsia di'ak atu nune'e iha futuru bele implementa iha munisípiu seluk. Today our visit was to see the sustainability of our grant investment that completed in 2021 for the water supply in Manatuto. Ya, objetivu prinsipál ohin mai vizita iha ne'e maka atu mai haree fali projetu grant ne'ebé finansia husi ADB, iha ne'ebé kompleta iha 2025, 2021 liubá. I'm very happy to have seen that, you know, we are in 2024, and so many years after the completion of this project in 2021, more beneficiaries are actually connected, even compared to 2021. So which means that the investment we had in the operation and maintenance worked in making sure that sustainability is there and more and more people are actually benefiting from water. Ya, saida mak ha'u haree iha ne'e maka ita agora iha 2024, maibé sistema ne'ebé kompleta iha 2021, sei operasaun di'ak nafatin, i depois ne'e hatudu katak operasaun manutensaun ne'ebé aplika ne'e uza ho didi'ak. As you know, actually, this was our first water project. And I believe, you know, from what I've seen and from the numbers I've seen, it's really working well. And we have learned from this project and has improved our design in the preparation of the other water projects and other investments, so which are in other municipality as well as in Dili. Husi projetu ida-ne'e, hanesan ba futuru, ami hanesan ba parte ida ami lori aprende liután, lori halo planu ba iha projetu tuirmai ne'ebé ami sei aplika iha munisípiu sira seluk. Yeah, so the ones that were already actually approved are Same, Lospalos, and Viqueque, and West Dili. Ya, munisípiu sira ne'ebé iha aprova tiha ona husi governu ho ADB maka Same, Viqueque, ho mós Lospalos, i mós Dili parte oeste. They actually were already approved in 2021 and 2022, and at the moment they are under review by the government. So basically, they are actually under implementation. The implementation already started after the approval in 2021. Projetu sira-ne'e aprova desde kedas 2021, i agora daudaun governu, ita-nia governu sei hala'o hela evaluasaun ba iha projetu sira-ne'e. Mas projetu sira-ne'e, em termos de implementasaun, komesa kedas desde aprova ne'e, nia la'o daudaun ona. And my main message to the community is really that water is a basic need to make people healthier and more productive, and I believe also happier in their life. Mensajen importante maka tanba bee ne'e hanesan nesesidade báziku, entaun ida-ne'e bele ajuda komunidade ne'ebé hetan saúde di'ak i mós hetan moris di'ak husi parte bee ne'e. And I think that from the different beneficiaries that we have actually visited today, we can see clearly that they have understood that the wise use of water is not costing them that much, and it's benefiting them so much, because before they had to go far and walk to the river to bring water back, and that water also was not filtrated, was not, you know, hygienic properly water, was not safe 100%, while now they can actually, you know, comfortably have it next to their house and safe water. Hosi vizita ohin ne'e ita haree mós tanba komunidade, ita haree katak komunidade komesa ona komprende halo nu'usá atu jere bee, kompara ho nia presu ne'ebé ladún karu. I kompara ho uluk sira tenke ser halai ba kur bee iha mota, depois bee ne'ebé ladún seguru. Maibé agora bee seguru ona, bele hemu, bele mós uza para atu lori te'in nian. Iha fatin hanesan, Diretór BTL Empreza Públika, Gonçalves Doutel, agradese ba vizita husi ekipa ADB nian, tanba projetu kanalizasaun bee moos kontinua la'o di'ak, no fornese hela bee moos ba komunidade sira. Ha'u nu'udar koordenadór ba BTL munisípiu Manatuto. I ho vizita ADB mai iha Manatuto, ami agradese tebes tanba fasilidade ou projetu ne'ebé maka hahú husi inísiu ne'e hosi ADB ho governu Timor-Leste maka suporta mai projetu iha bee moos iha Manatuto ne'e. Tanba ida-ne'e maka ami agradese. I agora daudaun sistema ne'ebé maka durante ne'e ami utiliza i la'o di'ak, i sempre iha fallansu balu, maibé fallansu ne'e la todan. I ida todan maka iha dia 4 de abril 2021, maibé agora daudaun la'o normál ona, tan ho de'it projetu emerjénsia, entaun la'o ona. Tanba ida-ne'e maka objetivu ida-ne'e, vizita ida-ne'e di'ak, tanba atu bele hafanu fali ami, i atu bele haree fali sistema ne'ebé maka durante ne'e ami utiliza iha kapitál munisípiu Manatuto. Iha kapitál munisípiu Manatuto, iha parte suku haat, hotu-hotu hetan tiha ona fornesimentu bee iha kapitál ne'e. I liuliu liga ba iha suku haat ne'e, i suku ida ne'ebé maka durante ne'e nia hetan supply ki'ik maka suku Aiteas, maibé iha parte Madeba. Parte Madeba ne'e iha parte Masin nian. Ne'e esforsu husi BTL, i atu bele aumenta tan liña distribuisaun ne'ebé maka boot, agora daudaun programa ami prepara hotu ona to'o ona iha BTL, i hein de'it atu bele kontinuasaun ba projetu. Maibé, infelizmente, komunidade ne'ebé mak iha Manatuto vila laran tomak hetan hotu ona fornesimentu bee la'o di'ak. Ida la hetan ba bee moos ne'e, ha'u hanoin iha porsentu ida 15%, la, tanba maioria iha Manatuto vila hetan hotu ona. Entretantu, Fátima Pereira Soares, nu'udar komunidade, agradese tebes tanba ho projetu ne'e BTL bele kanaliza bee moos tama to'o iha aldeia no bairru sira. No kontente tanba komunidade bele konsumu bee moos. Obrigada ba oportunidade. I ami husi komunidade ne'e agradese tebes i apresia ba BTL nia servisu ne'ebé ke halo kanalizasaun tama iha suku, aldeia, bairru, no mós to'o iha komunidade. Ami sente kontente bele simu ou konsumu bee ne'e, bee moos ne'ebé BTL ne'ebé halo esforsu. Ami simu ho di'ak, bee ne'ebé ijiene, bee ne'ebé moos, merese duni ami atu konsumu bee. Tenke kuidadu bee ne'e. Wainhira liuhusi kontadór ne'ebé ke iha, hanorin ami atu halo oinsá poupa ou halo jestaun di'ak ba bee ne'e. Atu nune'e wainhira ami uza hotu ona, ami bele taka fila fali, no kuidadu fila fali, fó oferese fila fali ba sira ne'ebé ke presiza bee. Mai, bee mai, haree de'it tempu. Mangame husi tuku 2 to'o tuku kraik. Ne'e, oras ne'e nia laran ami bele uza bee ne'e. Maibé, ba ami sira ne'ebé enxe bee to'o tanke no kona ona, ami taka ona. Atu nune'e fó oferese fila fali ba komunidade sira ne'ebé presiza. La hetan dezafiu wainhira bee ami konsumu. Kaman tanba sá, ami uza ho tarefa ne'ebé ke iha, tanba ami, ita hatene ona halo jestaun. Se ita la hatene jestaun, quer dizer katak ita gasta ba barak, entaun automatikamente ita gasta osan ba barak. Se ita hatene jestaun, quer dizer katak buat sira ita bele poupa. Kada fulan ita bele kada vez? Kada vez la to'o 5 dólar, tanba ita enxe hotu tiha, ita uza hotu tiha, maibé ita enxe fila fali loos. Enxe loroloron, automatikamente ita gasta bee. Kasian, koitadu ba sira ne'ebé ke la hetan bee. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.